salah total. Terus Ramadan ko kana gunoe sabananyo tu, ko ndak untuak manguruih, ndak. Ndak untuak diet, tidak. Sekadar manahan auih jo lapar saja, tidak. Ramadan fungsinya adalah mambarasiahkan diri dari sagalo doso. Kalua awak Ramadan, qad aflaha man tazakka wa zakarasma rabbihi fasalla. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Inna haza lafi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Mu. Ah, tu, Pak. Sungguh beruntunglah urang-urang nan lai mambarasiahan diri. Iko kini satangah dunsanak. Ndak anu eh, dah urang puaso. Nyo ndak sato puaso doh. Nyo batukang. Inyo ka sawah. Nyo ka ladang. Ungku tu iyo. Ha, nyo awak tadi tu iyo lah. Cubo rasai di ungku congko kami ko. Cubo mamanjek lo ungku. Anak kaden panjek. Awak disuruah mamanjek. Iyo nyo dek tukang panjek ko. Tukang panjek, tukang sulo. Ah, cubo rasai di ungku congko kami ko. Pai panjek lo kambia, sulo lo kambia, atau ka sawah lo ungku congko kami. Ah, tu ha, contoh. Koyo di talo di ungku puaso kecek, kawan. Ingek dunsanak. Talok. Yang penting itu hati. Kalau hati nan lamah lai, iman nan lah tipis, ayo ndak ado doh. Alah 12 ari lah, 13 ari urang puaso, anyo lah ado sato sakali alah ni dah. Urang e gati tu. Awak heran juo ado urang ko. Ako ditanyo ko tu, hanyo ka masuak sarugo lo, rencana e. Salah. Salah total. Nah, jadi persoalannya sekarang apa? Puasa Ramadan salah satu perintah wajib. Pertama, syahadaik asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Kaduo, puaso di bulan, sumbayang limo kali sahari. Katigo, puaso di bulan. Kaampek, mambayia, kalimo, naiak haji ka Baitullah bagi yang mampu. Lah, kito caliak puaso. Puaso tu dunsanak, ado nan mambatalkan puaso, ado lo nan mambatalkan pahalo puaso. Kalau mambatalkan puaso, ampek, makan, tatahan dek awaknyo. Minum, tatahan dek awaknyo. Indak berhubungan suami istri, tatahan dek awaknyo. Ndak mamasuakan sesuatu ka nan balubang di tubuah. Tu kadang-kadang awak lupo. Talingo lai balubang? Ah, jan dicukia jo anu, jo kunci Honda. Yo kan ado kunci Honda. Ma kunci oto ko tadi, ya. Ah, dicukia ka talingo, masuak sadoalah. Kadang tembus. Batal puaso, cukia talingo batal. Cukia iduang tak kata lah, masuak sakali kiang sadoalah. Iduang dia bagai, iya, liek cek ungku ini sakik palensa. Ah, masuak. Tibo di utak. Ah, kalua utak sana. Ijau warna. Baa tu tongko, batal puasa iya. Masuakan sasuatu ka nan balubang, batal puasa iya. Kalau makan, tatahan. Kalau minum, tatahan. Kalau bahubungan suami istri, tatahan. Pi, kalau nan mambatalkan pahalanya, kadang-kadang dunsanak lupo. Ah, nan mambatalkan pahalo e ko, puaso e sah, pahalo e lindang. Lindang tahu ndak siko? Yo, abi ni. Lindang tandeh baso e jo. Atau nan kecek Rasulullah, "Kam min saimin laisa lahu minal atasi wal jua." Banyak bana, sambuah sangaik umaik ambo, kato Rasulullah, nyo lai puaso, pi ndak ada dapat apa-apa. Yang dapek dinyo hanyo auih dan lapar saja. Pahalo ndak saginiang dapek dia. Apo masalah e tongko? Nan ditahan e auih jo lapa saja. Nyo lai puaso, pi bagunjiang juo. Baa kiro amak-amak lai pandai awak bagunjiang? Oi, induak-induak ambo, amak-amak ambo, nan mandai lai pandai awak bagunjiang? Tadi lai bagunjiang. Apo indak? Kadang lai, kadang indak, oke. Abih pahalo puaso digunjiang, habis. Dek bingik, habis. Sakik ati, habis. Maloyo kalang, habis. Kan ado urang maloyo kalang, eh. Maloyo kalang den mancaliak paja aja. Baa bantuak urang tu nampak dek ko lah mangko maloyo tu kalang, eh. Ko nak mancaliak laki, eh, maloyo kalang, eh. Maloyo awak mancaliak udak. Lampia lo rayo indak takana mambali anak baju, jo a ka den bali, ah. Nan nampak di kau baru den ndak ado mamanjek. Ah, yo ko contoh sorang, ah. Apo ndeh? Awak dek pakak turiak. Oh, laki pakak turiak. Pakak laki ndeh. Kalau laki yo pakak turiak, baa ceh. Anda baa ndeh, ko dek pakak turiak, wak riak anda baa. Kok tanyo malaikat, baa mariak-riak ka laki nyo pakak turiak ampek diang. Laki e pakak turiak, acok kan dia riak deh. Yo santiang lu ande ko. Ya. Aduh, sanak ambo lah pulo. Lah liak, ambo maaf, Bapak Ibu, yo. Ambo ndak lo ingin doh, sabanyak ko urang Bukik Bio-Bio, ah. Lah payah bapuaso, lah batahan, lah bakaciang, kiro e gayo nanti ndak ado dapek. Samo iko. Sabalun gayo lah gayo, samo nyo. Rugi anda. Nyo ado perbedaan. Lapeh puaso, Bapak Ibu, awak gayo tu, ah. Kito lah barasiah, samo jo oto kalua di cucian. Ndak sumbarang aja jalan tampuah tu dah. Ambo oto, Bapak Ibu, kalau sudah barasiah, ndak amuah ambo nampak lacak nampak dek ambo. Namo tadi ado jalan buntu, ado sia. Sabananyo dulu ndak bisa lalu main kalau ndak. Tu bato jo mesin cangkuak, apo jo tangan je tentunyo. Batoroyong aja. Batoroyong rakeknyo. Iyo nampak dek ambo kalau jo mesin cangkuak pasti ndak tas ado sampai bawah deh. Ha? Kompak mo tangah je. Banyak dapek musibah, Bapak Ibu. Jo aciak-aciak bupati jatuah lo gitu mah. Tabaliak oto e kan tu. Ya, banyak musibah hari Kamih tu. Hari Kamih guys, hari banjir lo. Yo Kamih nak salah nak. Nah, ni dia Bapak Ibu. Di alat dulu awak. Lah rayo hari awak lah barasiah. Salamo Ramadan kito ndak bagunjiang. Salamo bulan puaso kito ndak bingik. Salamo bulan puaso ndak sakik ati. Salamo bulan puaso ndak bacakak. Salamo bulan puaso ndak ado maninggakan salat. Tibo bulan gayo nanti, kebiasaan salamo Ramadan tu kito bao dunsanak. Ndak cuntun lo awak liak doh. Ko baru je gabak ari, ko siko awak puaso gabak ari. Berarti Kamih sampai gayo nanti. Ha, mulai sudah sumbayang tu lah ditangga deh sagalo kebiasaan tu. Bagunjiang liak. Lah laki-laki lah bakoa lo baliak, lah main babi lo liak. Makan babi je ndak. Ambo pandai lo bakoa tu, Jozan. Cik Jozan mandi nah, den. Makan babi, makan suduang putiah, babek, anu kan makan, eh. Basuo dah. Kalau iyo pantas aja dimakan tu nyo tu. Iyo. Ah, ko ndak, awak lah puaso awak, lah barasiah salamo sabulan ko awak bapuaso. Lah barasiah diri awak. Kiro he gayo dinodai lagi. Babazia juo ambo soto tadi. Awak oto lah barasiah sabulan cuci jo, ah. Diri lah barasiah, gunjiang tidak ada, bingik ndak ado, bakoa ndak ado, sagalo macam ndak ado. Tibo gayo, kito rancah lo baliak. Ugi kito rusak baliak dunsanak. Tibo urang bagayo rumah awak, agiahlah. Ko anak-anak ko agiah agak 2.000. Bisuak ko kalau ambo buek supayo viral, ambo ado pamikiran jenius, Bapak Ibu. Gayo bisuak, kito ndak paralu buek kowe deh. Caro e, kowe tu ndak ka dimakan anak gini doh. Assalamualaikum, naiaklah nak makan kue ondeh, wak. Indak kowe ondeh je. Indak takah tu gaya yo. Ah, iyo mah. Ah, baa caro ko, bisuak jan buek kowe. Toples waktu isi pitih. Pitih 2.000, 2.000. Ndak baa doh. Tapi ang ciek ang ambiak. Ndak ko mamak. Ko. dak? Nah, awak ka paja ketek deh. Biaso e rayo patang ko anak-anak tu ndak amuah masuak. Ndak amuah masuak ka tama doh, pitih agak e. Kini cubahat awak tu diisi toples namonyo kini, tarang ambo. Kok dulu masuak mangini cubahat ajo. Ado cubahat kue ngipik, ado cubahat kue sapik, ado cubahat kue bawang, ado cubahat kue roti, ado cubahat kue mantega. Kalau kini ndak tu urang cubahat tu, Tuangku. Ndak tu urang kini ko toples. Ah, toples waktu isi, nan partamo isi pitih 2.000. Ah, cubahat nan kaduo isi pitih 5.000 baru-baru. Nan katigo, tigo cubahat je. Pitih 2.000 sacubahat. Pitih, bisa tu nyo, baa ndak ka bisa. Paling banyak sajuta lah salasai tu. Pitih 2.000 tu je 200 lah panuah cubahatnyo. Kalau 200 lah satu buah di kesere-sere dalam e. Alah banyak, ha? Pitih 5.000 gak 300.000. Sajuta dinyo. Pado buek kowe ndak dimakan dak. Ambo kok ndak panuah umah awak tu barayo duo rasanyo. Ambo ka babuek bisuak takah tu mah. Pailah barayo ka umah ambo, kok ndak nampak ambo cubahat baisi pitih tu. Kini lah mulai bakumpua tu, nan mano pitih baru-baru lah, masih siang tu. Ah, pailah barayo bisuak dah. Tapi yo nan pitih 2.000 buliah ambiaknyo. Nan pitih 10.000 tu bungo lado tu. Cubo awak makan tu yo. Aja kapalo jamba ambiak. Nyo ado pitih satu ingat, jadi nak wai tu, dan plaster tu. Yo, plaster. Plaster kuek tu. Ah, nan pitih 2.000, pitih 5.000 ko, ah, dia lah. Dia. Bu, niekan anak-anak tetangga awak, nan pai ka rumah awak balimo baranam tu niekan untuak sadakah. Ndak rugi gek doh. Ijan beko batu di muko tibo sampai ko, ram, tutuik pintu sudah. Ram. Haniang jadi tu mah. Nampak nah sampilik kariang kajai balapia awak dek urang tu. Ah, siang apo itu 2.000, 2.000 tu gak 1.000. Ah, 200.000 tu nyo. Ah, siang pitih 5.000 tu untuak nagak anu, anu 10.000 tu beko nagak kontan-kontan. Ah, pitih 50 tu nan mangkuik kowe tu. Kalau lai bajalan babati malenggang buah tangan ni, ko ma awak, anak bako awak, anak adiak awak, mau pulang, nak ado kowe, dia kowe, kowe agiah pitih satu ciek. Tapi kalau nan pai marayo tu je, ah, 2.000, 2.000, ambiak, si cubo tu ciek, ambiak diang. Manambang, Ajo Zam ko manambang deh namo e, wah. Buagiah lo pitih 2.000 tu ciek. Tu bara lo di uni ne. Tu jauah na dek. Anyo, kalau dapek barayo ka umah ambo mah. 2.000 duo lai, buagiah duo lai, duo lai. Lah, kembali ke persoalan kito, dunsanak ambo sadonyo, Padang Bio-Bio yang sangat ambo hormati. Nah, jadi, rayo akan datang 18 ari lai. Maka, mulai hari ini, siapkan diri kita. Jan sampai, Bapak Ibu, Ramadan lah bersedia, Ramadan sudah hadir, membersihkan diri kita. Kironyo kito bana nan lupo. Kito bana nan indak mansucikan diri, indak sato puaso, indak tarawiah, indak baco Quran, indak basalawat, indak lo amuah basadakah. Ka surau awak malam angkuik pitih gak 2.000. Tok sadakah gak 5.000. Angkuik pinong kopi congko dulu tu, jan masiak je imam. Ko imam awak lah kuruih sajak bulan puaso. Dak dorong ko, sudah sumbayang masiak je nyo. Ndak surang alah, mangkuik lapek buruak ka surau tu. Sadakah sado tu neh. Sadakah tu kalau dengan urang dulu mode itu ka surau tu neh. Ambo dulu ka surau, ngenek rajin, Pak Ibu. Itulah dia ko. Sudah sumbayang tu minum kopi tu, cik abuih je, lapek je nyo. Ah, kini kan pisang tuo di bawah. Lah sakuduang dimakan jo Zam. Sakuduang kareh, sakuduang lunak. Beko. Beko lah. Iyo lai nampak banyak suduik tu, ah. Ado kopi. Lah, kita lanjutkan, dunsanak, waktu kita tinggal 5, 10 minit lagi. Capek ado ni ko. Ambo tibo tadi jam 9, 10, jam 11, 2 jam satangah, jam siko mah. Nyo sajak tibo tu lah baetong tu. Kecek mangaji je baetong. Nyo sajak tibo tu lah baetong jam itu. Yo, taraso di andeh sabanta tu nyo. Ngaji sajam ndak boleh kurang, ndak boleh lebih. Nah, ini. Jadi lah salasai Tuangku, a nan ditahan ko, gunjiang. A nan ditahan Tuangku, sakik ati. Baa ati wak dunsanak, salamo bulan Ramadan ko, ambo raso ati wak ka lai lagak barasiah. Baa ati wak kini, sakik ati wak caliak ambo nak? Nan ma nan sakik ati, pulanglah dulu. Pado batambah sakik beko. Nyo tambah kareh jo ko nyo kaji lai. Cubo diuji ati wak lo. Uji ati amak-amak apak-apak lo. Alhamdulillah, Bapak Ibu, bisuak jam 3 pagi tetanggo wak sampai umah bana pai ka Padang. Sanjo jam 3, jam 4 tibo di rumah, bali oto Pajero 830 juta dibali, kontan. Baa raso perasaan ati wak, tetanggo wak mambali oto, baa raso e? Bunguik-bunguik baa jawab e. Baa sakik ati wak apo sanang? Ma nan ka sanang ati wak, tetangga wak namo e. Kok sakik paruik e wak tangah malam lah jaleh nyo ka jago lah tu. Anak wak nan di Batam, di Pakanbaru tu lah pudua je wak tibo rumah ni. Awak sakik tu lah ka tibo e rumah tu. Ah, tetangga awak tu beko nan ka mancaliak awak apo tu. Lai sanang ati? Iyo bana lah ko. Urang lain je bauntuang, lai sanang ati awak? Lai. Kini cubo ampulai awak lai. Suami wak dapek borongan mambangun di Padang. 3 ari ka rayo pulang pulai wak tadi. Alhamdulillah, pulang suami wak. Piak, ah, ka Padang. Lah sudah borongan uda, Piak, lai balabiah pitih 18 juta, kato. Lai sanang ati? Ambiak dek kau 15, untuak kau bali kue, bali baju rayo anak-anak gai, di den 3 juta pambali okok. Kali elok suami wak tu nyo kan? Lai sanang ati? Ado kaba ciek Piak, mo 3 bulan den di Padang di kau, alah nikah lo den di Padang ciek lai di kau. Ba, lai sanang ati? Ah, kayo cilako awak namo e. Ah, tu nan jahek namo e. Urang lain je tadi bauntuang sanang ati ande. Tibo di laki awak bauntuang, baa ko sakik ati awak. Utak awak namo e tu. Ah, kayo bangih ambo ko sudahnyo tadi. Tadi jo, urang lain bauntuang, sanang ati e. Ah, suami e bauntuang, sakik ati e. Ah, mode awak. Apo tu ni? Mangicuah dek asa jujur tu e. Ko labiah pitih 18 juta, ambiak dek ko 15, di den tigo, mangicuah namo tu. Sudah tu den lah nikah di Padang ciek lai, mangicuah namo tu. Gantak lo ni ka sudah tu. Sajujur tu laki dapek dek uni. Ah, jawok e ndak bangih tu. Kalau ingin manyalamaik keluarga, alhamdulillah Da. Lai rancak si Desi tu Da. Cubolah baok kamai. Mako mampan jo tu. Ko indak? Bacakak nak kalai. Arah tu makin Uda. Bakiro, den ndak paralu Uda. Barangkek Uda kini ka juo, biar den magando. Ayo, dek baca tu ni kamben, anu, eh. Apo lo dek Etek? Etek aniang eh lalai. Lah, cuma ambo tadi kan mamareso ati awak. Apo yo lai barasiah ati apo indak? Akhirnyo tu mambantu ati awak. Suami awak je bauntuang, bangih jo awak lai. Ah, ka mode urang bio-bio. Sorang baa. Baa lah bonto ni, bisuak manyasak baju ampek alai, kini duo ni manyasak lai. Bisuak ni malam ni tiok malam, kini tigo malam ni dapeknyo lai. Apo? Ko liak mau ni dek anye. Ni talor ni balaki tigo. Mati ni liak ko. Tuhan tu maagiah awak agamo dak sio-sio doh. Baa mako laki-laki buliah ciek, duo, tigo, ampek. Karano sanggup. Kalau padusi manga ampek, duo je mati ni mah. Cubo bayang aja sambilan balaki. Jan saulu sudah uni balaki tu, tibo laki je lai. Ndak pudua dek nyo. Tunggu lu dah, kalau sudah dek tu ah. Oh, dah gantak deh. Iyo lo jajo tu. Dunsanak ambo sadonyo di mana saja berada, tujuannyo bukan manyuruah laki awak bini ciek lai, itu doh. Tujuan ambo jo mamareso hatimu saja. Ndak ado gai tujuan ambo manyuruah lah urang siko babini, ah, ka talok ciek. Ko bali dagiang sudah lah payah rayo ko mo. Yo lah bisa dagiang 160 so rayo jo, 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 jo. Tahu ndak? Basa kalau maha, bisuak ko gayo, gayo dingin. Urang Tanah Abang ndak jua bali, abih dek online kini. Survei lalu sanak ari rantau, sanang juo ado bakulik manih di kampuang aja. Dagiang maha, bareh kini lah 170. Neh, 17 ribu sakilo. Siko mungkin urang ndak bali bareh, padi lai tumbuah aja siko mungkin. Banyak lai bareh ni, ah, samo di kampuang ambo. Di Piaman kami bali bareh tu lagi, baik, bang. Ah, barek perjuangan kini kayo bisuak mah. Babini, ah, lah ka takana dek ko. Ah, untuak yo. Lah, jan salah paham ka ambo. Ndak Muhammad Arif manyuruah laki awak bini, ndak itu tujuan. Tujuannyo, Bapak Ibu, bersihkan hati. Tarimolah sagalo nan ado tu dengan senang. Karto Inyiak Kiambang. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parau. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Kiro e dunsanak, semuanya dah ditakdirkan oleh Allah. Apapun yang terjadi di dunia ini, di dunia ini, apo juo nan tajadi di Bukik Bio-Bio ko, gunoan untuak mangana Allah. Itu putusan kaji tu, Pak. Awak sakik, ayo ko, jo sakik ko kana Tuhan. Landek? Ndak landek doh, alah mandek. Awak sakik, pagunoan sakik untuak mangana, ah, tu kaji ka dibawa pulang. Awak bansaik ko, ah, dagiang a ka dibali kecek ungku ko, baju a ka dibali, kowe je alun tantu ka buek tu ko. Jadi, dengan miskin ini, bawo mangano Allah. Awak kalau bakecek a rasio ibu, ancak dek tu ko bansaik jo sakik lai. Acok Tuhan tasabuik jo samo. Urang sakik tu, la ilaha illallah. Ya Allah. Tapi kalau badan sehat, tubuah sanang, awak kayo. Ah, dia ka dibaco Tuhan, ah, ka dibaco, eh. Iduang pindah ka talingo, eh, kanu akan dia. Tapi kalau jatuah sakiknyo, ah, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan, la ilaha illallah. Allah, Allah, eh, kecek taruih. Lai sakik, ancak sakik. Tongko, mancak sakik pado sanang, ancak sakik. Sakik sahari, mabian doso satahun. Yo, acok takana Tuhan kalau awak sakik. Kalau urang cegak-cegak, sarik takana Allah. Di awak ambo ndak mampasokan awak sakik doh. Cuma bakecekan, kalau awak sakik, pagunoan sakik mangana Allah. Kalau awak miskin, pagunoan miskin mangana Allah. Kalau awak bacarai tu ko, ari ka rayo, laki lari, pagunoan untuak mangana Allah. Pendek kato, apapun yang terjadi, bawo mangana la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Terakhir, Bapak Ibu, seluruh ibadah Anda, puaso awak, sumbayang awak, baco Quran awak, sagalo nan awak buek salamo Ramadan, muallaq baina samawati wa arda, tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun dibayia zakat fitrah. Ko kaji terakhir, Pak Ibu. Di awak lah puaso ko, awak lah sadakah ko, awak lah tarawih ko, awak lah baco Quran ko satamaik Ramadan ko. Oke, tapi semuanya tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun dibayia zakat Bara zakat fitrah tu ko? Kalau jo pitih mungkin 40 ribuan lah kini ko. Atau 50-an lagi, agak labiah saketek. 50-an yo. Ambo yo santri ambo 50 masuakan. Santri sadonyo tolong pitah kumpuan sabalun libur. Kana gunoe ko, Buya, pitah ko untuak guru-guru kalian nan maaja ko. Jadi anak awak kalau ado mangaji di pesantren, suruah nyo pitah ka guru itu. Kalau ado anak awak mangaji Quran di surau ko, ko sia guru suruah pitah ka labai guru itu. Awak kalau ado lo wirid di surau ko, sia ungku maulang ka mai, agiah lo pitah agak ciek, jan sado eh. Kono nan luruih eh ko. Dijujuang eh pitah tu ka ungku sarolah eh. Atu labai mancicigam je leh. Ndak pandai lo, ciek. Ongko tu maulang wirik kamari sakali saminggu tu ongko, agiah pitah ciek, tak tu dah. Ambo ko labai ciek, bila ciek. Anak yatim ko, nak yatim ndak? Nak yatim ndak, nak pitah wajib yo kito agiah tu. Tu tangguang jawab kito tu. Nyo ado salapan urang nimo pitrah tu, Bapak Ibu. Nan ado awak siko agak limo lah. Sia tu urang miskin. Sia lai ulama, urang karajo di jalan Allah. Imam khatib, pagawai tadi. Urang dalam kaadaan bautang. Siko ndak ado nan gati tu. Mualaf, mualaf tu urang jolong masuak Islam. Tu urang fisabilillah tu sangko pakiah tu, urang baraja agamo tu, tu fisabilillah tu. Imam khatib awak karajo di jalan Allah tu. Lah, bilo bayia ko? Sabalun katik naiak mimbar. Mulai sahari bulan puaso tu, sampai puaso 29, sampai pagi urang sumbayang. Kalau pagi tu lah bansaik na awak tu, Mak Jozam. Lah rayo ari pagi baru ka bayia pitah tu. Batasnyo bilo ko, laki ko sudah sumbayang rayo, sudah sumbayang, katik naiak mimbar lai, katik naiak mimbar anda tidak boleh lagi mambayia zakat fitrah. Kok dibayia jo baa ko? Sadakah lai. Ado lo ko, bilo basobok labai je pitah dek siang nai ko. Tok labai, tok katik, tok bila. Alah rayo labai tibo ko pitah tok labai ndak sah. Ado lo tadi kumpul di suduik. Tok labai, tok bila, bilo lah doa ni dalam. Rayo ko di lalu je sama ada, ada. Kadang buluah labai kan? Buluah. Buluah kan? Kadang mahal lagi, kan? Ah, kan ndak jadi, mak, ndak masalah. Itu dah tele namonyo. Ndak dulu puang jo doa dulu je, Sam. Nyo tu mahal dah, cek. Tuan tanah ko mahal. Kecuali di telepon. Assalamualaikum, ya, bai. Aga bani, awak ko pitah doh tu labai, mau bilo labai kamari. Alah awak jauah ni, ah. Mungkin ambo rayo, ah, yo tarimo pitah ko, ah. Lah ditarimo, ya, ah, tu oke tu je. Ambo banyak model tu, tu, Mak. Yo, kalau timbul ni itu teh. Ko nan bayo nak ko datang ni suduiknyo do pitah tu kasalapan. Anak malu lah baik kati dek gecek rayo lah rayo. Anda sah fitrah lai. Ah, ibadah anda muallak baina samawati wal ard, tagantung antaro langik dan bumi sabalun fitrah dibayarkan. Nah, itu Bapak Ibu. Ni, fitrah itu sabananyo jo bareh. Jo pitih tu tongko kalau ancak e bali bareh. Ha. Tapi kalau lah darurat, baa pulo lai jo. Awak ka mambali bareh nyo tongko, bareh sakian, pitih je lah saharago bareh. Ha, lah sapakaik lo ulama di kampuang ko, sah manarimo pitah jo pitih, silakan lo nan ancak e, ha, dibali bareh tu 40.000. Ma bareh lah baitu ambo bali ko pitih, ha, satian. Haza faradu zakatal fitrati an nafsi fardan alayya lillahi ta'ala. Ha. Tu ni, eh. Beko ditarimo lah baitu. Ah, tarimo tu ko, tarimo jarak kalau ni tu. Lah, manarimo tu dosa na baraja leh. Lah pandai Imam Katik nan baraja tu nak ka magiah neh. Kok? Jo apo diganti jo? Iyo, mukasuiknyo ditukaan tu mah. Dibali bareh labai tu sabanyak. Pinjam sabanyak pitih. Ado lo banyak bali labai sabanyak pitih, 10.000. Awak labai ngak lo, amuah lo. Mamuah 10.000 ko, 40. Awak bansaik, ah, kalau bansaik dak pitah, manimo pitah angku. Kalau dek bansaik e jo, jadi paso lo. Kalau urang miskin manimo pitah e, ndak bapitah e dah. Ah, kalau nyo nimo pitah ko, diagiah ne pitih tu ka pitah. Nyo manimo, nyo miskin. Diagiah nyo fitrah. Fitrah itu difitrah ka diri ndak apa-apa. Lah, jadi itulah kaji kito Nuzul Quran malam hari ini, maminta kito kepada Allah Ta'ala, semoga kandungan Al-Quran tadi bisa bermanfaat bagi kita dan sagalo doso diampuni oleh Allah, sagalo ibadah diterima oleh